Nyob zoo phooj ywg sawv daws, tam sim no kuv coj nej los saib peb lub koom haum Nkauj Kab Yeeb yom, hais tias peb nyob zoo li cas na. Noj mov qhuav xwb los nej tsis tseg kuv. Cov no yog peb cov zaub mov peb noj tav su xwb, txom nyem mus noj diam na. Txhob teeb mas. Tus no yog, tus no koj npe cas, qhia koj npe lawm. Kis Taj los es koj muaj, koj ua li cas rau hauv lub nam no? Koj npe hauv nam hu li cas? Nkauj Ntxhoo yom. Tus tub hluas no koj npe hu cas, lub npe tiag hu cas? Hu Kis Tshan. Es koj lub npe nyob hauv nam no hu li cas? Xwb Kuab no. Koj yog phej tus phooj ywg puas yog? Yog. Tus no nyaj nej paub. Qhia koj lub npe lawm. Lub nam koj ua eb puas yog? Hais nej pab txhawb nqa na. Tus no hauv nam yog phej niam na, ho koj lub npe tiag hu li cas? Koj npe tiag hu li cas? Lub npe La Mina. La Mina no yog xeem dab tsi os? Xeem Thoj yom. Tub hluas zoo nraug no koj ua dab tsi? Koj yog tus ua dab tsi nyob rau lub nam no? Kuv yog tus ua tus phuj kis kap. Phuj kis kap. Lus Thaib hu tias phuj kam kap no nws lam hais. Koj npe hu cas, koj npe tiag hu cas? Kuv npe tiag hu Kab Yeeb xeem Vaj na. Nws yog tus qhia peb ua thiab yog tus khiav tej hauj lwm nyob rau hauv lub koom thaim no yom. Ces txog peb tus phab ej tshaj plaws tus no, tus no phab ej txhob txwm noj mov los nrog lawv tham tso. Koj npe hu cas thiab koj ua dab tsi nyob rau hauv lub nam no? Kuv hu ua Xov, lub nam no kuv ua Tooj Hlau na. Koj yog tus phooj ywg yog? Yog mas. Tseem tias kuv me me los lawv muab kuv ua Tooj Hlau. Ces nej pab txhawb nqa peb thiab na, pab saib peb thiab, peb rau siab ua txhua hnub li na. Ces peb yuav mus los sib ntsib no xwb na. Bye bye.